Hoki rawa mai ki te ao tūroa nei, he whakaaetanga mō te kaitiakitanga o te awa o Tarawera i tāmokohia i Matatā i te rā nei. Kei a Hinerangi Goodman ngā whakamahuki. He whakaaetanga e āmine ana i te mahi tahi o ngā iwi whai pānga e toru, arā, me ngā kamupene o Carter Holt Harvey me Norske Skog. Ki ngā tirohanga anō, he take tēnei e tika ana kua tau noa atu kē i ngā tau ki muri. Kai te aroha ki te taonga kui mā koro mā, nō te mea e roa tēnei ngawē i runga i te iwi. Koinei tāku e koa ana ki a au kua tā mai i tēnei. Mai rānō i a au e tamariki ana, ka rongo au i wā tātou koroua e kōrero ana, ka kōrero, ka kōrero, mutu ka huri rawa ake. Noho atu wērā kōrero i reira noho e tārewa ana karakau rawa i ara tiaki i ara ana. Kua neke atu kē i te 20 tau ngā nawe e pā ana ki tēnei awa, ā, e taukumekumehia ana e pakangahia anō ana ki waenga i te iwi me aua kamupene. Ko te mea kē hoki, he kore tikanga e whakatakotohia ana mō tēnei kaupapa. Kau ke tika. Pēnā tātou e titiro ake ana, ā, ka kore he tikanga, kua kore te reo, kua kore tāu e te Māori. Ko te mahi nui rā, kai kia haere tonu, ehara kau te painga mō, mō, mō te rohe rānei anō, engari mō te katoa o Aotearoa. Nā te mea kua tau he huarahi i āianei ki waenga i ngā kamupene mira nei me te tangata whenua. Ko te tikanga arā kia haere tika, kia ngāwari hoki te huarahi i roto o ngā take kia wherawherahia e rātou. He honotanga anō e tūmanakohia ana, arā kia kitea ngā hua a ngā tau kei te haere mai. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.